Y mientras tanto, nos ta pasa pa e seccion di deporte. Manera bo sa caba, Cadochi ta cubriendo e informe deportivo. Awe ta tin futbol division di honor, RCA contra Nacional. Asina ta Cadochi tenan, pero laga manera semper tur reportahe cla pa nos televidente. Entre otro, di NBA, well, cos ta sigui hot. Oklahoma ta bolbe derota Golden State Warriors e biaha aki convincentemente, 118-94. Y ta bula dilanti 3-1 den serie aki. Hopi hende no a pensa, ah, un fanatico di Golden State, bisa mi, te aki, awor si nos bay pa Oklahoma. Well, ban wak. E fin di siman tin competencia di synchro organisa pa e team di Synchro Barracudas. De Barracuda Aruba e unico team di synchro riba nos isla. A organisa campeonato arubano. Prome dia tabata mas bien pa solo y di 2 dia pa team y duet. Por mira cu e muchanan di tur edad a demostra nan talento. E ex-atleta di synchro Amanda Maduro awor ta fungi como hues. E ta full otro pa mi. Normalmente ami ta nervioso, preparando pa focusing riba mi rutina cu e awor aki ami ta rustig sinta na banda, pero e trabou no ta facil, si, pasobra cu e muchanan of si ta hasi hopi nan best, pero bo tin cu purba di judge na un manera mas neutral y mas obhetivo posibel. Dus e ta un trabou dificil pa diferencia tambe den e muchanan cua di nan ta mas miho y cua di nan con bo ta pone nan den un den den cijfers van bisa cu esey. Dus ta dificil, pero nos ta purba usa e tur e tools y e reglanan cu nos a haya asina, pero mi ta haya cu e muchanan ta haciendo hopi hopi bon. Mira un grupo di mucha cu por yega leu den deporte? Si, sigur. Ayera mes tabatin competencia di solo y mi tabata hopi bou di impresion di diferente muchanan individual tambe cu mi ta ripara mesora esunnan cu ta destaca cu lo por yega leu, pasobra muchanan aki ta hopi young tambe. Dus nan tin hopi tempo ainda pa sigui train pa ora nan yega e nivel cu nan por bay na competencianan mas grandi internacional, weganan, y hopefully nos lo yega na weganan olimpico someday. Dus y awor aki tambe mi a wak den duet, tin algun di muchanan cu ta mustra hopi hopi potencial. E dedicacion mester continua, no? Sigur cu si, no, e dedicacion cu ta inclui di mucha y e mayor, claro, pasobra nan ta young awor aki, nan mester di e support di esey, pero e ta hopi importante cu bo ta wak cu e mucha ta enjoy, pasobra si e ta enjoy, e ta bay bin hopi e motivacion di su mes, anto esey ta esun cu ta bay drive e bay mas leu cu anything else cu por purba di motiva di afo. Amanda lo sigui competi of lo bay sigui den judging? Ta? Well, awor aki e idea ta cu mi a retira, dus pa awor aki mi tambe sigui judge y sigui purba judge den competencianan mas internacional pa mi por subi di rang den como judge tambe, pa despues mi por judge na competencianan mas grandi tambe. Lo tin cursonan pa sigui, no? Si, sigur, tin cursonan y tambe bo mester participa den tanto competencianan como judge pa bo por subi den rang di judge, pa bo por judge den competencianan mas grandi. Dus awor mi por judge den competencianan regional, pero despues mas mi com judge, mi por subi den rang anto judge na competencianan mane Pan American Games y despues hopelijk mas grandi cu esey. Y hopi trabou ta warda Amanda. Sigur cu si. Y falta 2 luna y 12 dia, esta net 73 dia pa e gran apertura di Weganan Olimpico 2016 aya na Rio. Informacion di Banco Olimpico Aruba Bank.